Merhabalar, ben tam bir yaz kızıyım. Kışı hiç sevmem ama kışımı anlamlandıracak o ürünü buldum. Zaten hep hayalimdi büyük bir şömine. Hadi gelin birlikte kutu açılımı yapalım. Harika bir paketleme ile sapasağlam bir şekilde elime ulaştı. Şöminenin en güzel özelliği ise telefonunuzdan kontrolünü sağlayabilmeniz. İster şöminenin ön yüzünde yer alan barkodu okutarak, isterseniz de Apple Store veya Google Play'e Corplam yazarak uygulamayı indiriyoruz. Seri numarasını girdikten sonra kurulum gerçekleşmiş oluyor. Sesi açıp kapatabilir, mevcut müzik listesini kullanabilir, şarkı kontrolü gerçekleştirebilirsiniz. Işık kontrolünü de gerçekleştirebiliyorsunuz. Alev efekt kontrolü, odun parlaklığı kontrolü mevcut. Aynı zamanda bu görsel şölenin yanı sıra ısınabilirsiniz. 2 kademeli ısıtıcı ayarı mevcut. Dilerseniz birinci kademede, dilerseniz ikinci kademede ısıtıcı ayarında kullanabilirsiniz.